Halkuni ni phai trade truck series Dilai National Highway 36 lapen hanjak langso National Highway 39 along KSA inglong tho lapen Lamding Road atum bench patir pipon along Songkret diatum Jingrong si Nagaland State upon indefinite economic blockage kachasong kepadupon. Duaramla constituency APHLC pen Pherangke amai kangni. Team Sarte fast food lapen hanjang langso online service point akolat ahimpen kirap ki pajena. Kardom ini berda thanbang ni sami hunmuli diso. Dilai National Highway 36 lapen hanjang langso National Highway 39 along KSA lapen Songkret diatum Jingrong si Nagaland State upon indefinite economic blockage kichisong kepadupon. Phaikuni ni Phaikret Roxiani Dilai National Highway 36 lapen hanjang langso National Highway 39 along KS Inglong Pol lapen Lamding Road atum Chepatir Pipon along Songkret diatum Chingrom si Nagaland State upon indefinite economic blockage kachisong kipang chilpon. Labang so puthak anikang sama marchi Nagaland administration atum pen Karbianglong DC SP atum chingwai chingsai patupon. Karbianglong hampang atum sodak pen ke hangpon lagi Nagaland government ahin pen Karbianglong alu arondre pen long le patta kase maraputhak prabjin pen insasi withdraw nangji adun thu ke hang lagi IRBM akem kikima puthak chi withdraw nangji lapen Karbianglong atuya hoya long Karbianglong development aphan border road construction along thangnat akisung mati Nagaland ahin pen khamkhe dunlong le lapen puthot forest department along plantation ke claim pon along sitame thang tang pasik sak dum dedet nang jipusi hampanga song pen sodak pen ke hang padupon lapen la sorting si Nagaland administration ahin pen ta chedonjo sitabe arondre pen longle pata kasemara pothake inquiry padunang kokko la si permanent solution ke wanjia phan pupu government atum kaching wajia phan non ni captain ni krepi an apor nang kok jilang pusi pachini pontu jong si chedon sarapi mate Nagaland government nang kachechak ateng pen papling kedat bolotang te puthot che song kontame pusi Nagaland administration ahin pen lamthi chechak pon laso ateng si nona bangke laso kachesong inton kokko lapen jong si kemang ateng chun chedat bolotang te puthot hampang song ahin pen che song konthulang pada pachini pontu bukajan pen bodhesor teron langle News 7 Northeast. Duaramla constituency APHLC pen don plike BJP asong long pachupa ogdut polam ki ahokali pusi Duaramla constituency APHLC pen Pherangke amai kangi kedamtang phaikuni ni phaikre hiniani dongka mukam karbi hemton along BJP asong pen mass joining program kedeng pon ho Duaramla constituency APHLC pen don plike BJP asong long pachupa ogdut polam ki ahokali don plike kali inut abang pabang pita APHLC hin pen ke chupa ogdun de halada kajpa ogdon laki BJP hijan amoni da phangsi APHLC pachikrong pen ki pajoin laki ahok petalamu Duaramla constituency APHLC aphan kangtang kring theklong se BJP atum kaphere pensi kali kalang asai dengta pretlo lapen APHLC aphan kaphere kathiri ka joksi lapuson kremnang koklo BJP amoni si BJP kajpa ogdon puke ignek memiala APHLC Duaramla constituency aphan Karbianglong rat angno Lapuson nongno nangki jopo Duaramla constituency APHLC atum ningduk pen team Karbianglong aphan lapen CM Tuliram Rongha phan pinremlo APHLC Duaramla constituency committee atum ki APHLC asong ki parjap ke chengarni penta thir thip pensi arjap thiplang kibang jarnita laang sose pangtang thupik jilang pusi pachini pontu pini niritum press meet ki bina ko atheke lahenlo kedam tang nifai krehiniani domka mukam hemtun along APHLC to BJP mass joining program kedeng pon along kaduwe pangrum peten bang pok kebra bang harus sirap pok kebra ner kep adon APHLC pen BJP along achepa ogdun pusi hadak kapacit hang lasi nilitum hinten pinirat bangso press meet pen lampar ki yang tunga lahen lo nilitum Duaramla pen nilitum Duaramla phan akoy nai pi ke lahen lo mate nongnu nai jo pon ke lahen lo Duaramla pen ta bang philikep adon APHLC pen BJP long kachepa ogdon puse kapache thangpon lasi laso pota nitum lampar ki yang tunga lahen lo nilitum angton si nilitum Duaramla angkang pi nilitum inquiry lo tarlip lo komasi gidun ma
koloso arong mesigi dun mapu di dun ritarlip pamilo lapen kijut sini dun ang kelong ira puhen lo APHLC pen BJP along kijoin dun ke inutta ave lapen duaram lapen kidun bang ingkoi tabling kle pusipu hala tumang ke komane ke AFDC komane ke Kongres lapen amit hang BJP aban atuma phansi mapha dak APHLC amen baji kromensi mapha archu ponlo lasi lapuson asai keting ang ko kathike mate hala tum BJP asong tum son asai keting nang ko lahen lo niru tum isang tumang ke APHLC akimang inkhirjir lapen APHLC kachisong kaike mat arjap hip lanang theklong si ong dung ni tum dak owe kimi pen cheng lo penang an armu non kewang jilang armi tabi wang bong lo lapen non at present non jasimeta ili tum long wang bong lapusong theklong lasila he nang theklong pen si APHLC ke Kongres panda lang plot lo AFDC bhange pujok plot lo Kongres pan bang lang plot lo non BJP phan ke parenji ang ring lake APHLC henlo kubang ke alang tu cicini pami lasi APHLC panang target pami si lapuson ahin pen kape asong pustami amen pachi krong pen si lapuson APHLC phan ke nongnu mate ke pa bobji phan siratum BJP atum ke bob dongkamokam rong sopi pen promise terang News7 Northeast Phaikuni phai grade drop se ani team sati fast food label hanjang langso online service point akola ahin pen kerap ki pajeda Song mate party kalipin pen isi rat sai ke klema hin pen mathapon se phaikuni ni phai grade drop se ani hanjang langso borok india rong arong asara hemalong humri dam se team sati fast food lapen hanjang langso online service point ahin pen kerap ki pajeda labangso kirap ki pajerdam laki borok ingti arong asar bidya ingti alang lichor bangso apir thi penchi otekang se alang li hemasor lapen osomaratum lapen asupi akibisi chiklojoni hot pensi alang li pamotekang lo lason si alang li bidya ingti asomaratum aphan lapen ahemarit arong arup kachelang nang akisung thekdam long se team sarthe fast food lapen hanjang langso online service point hin pen kirap ki pajerdam labangso kirap ki pajerdam laki phaikuni ni phai crate rock siani team sarte fast food lapen hanjang langso online service point akulat chikloi jon ki chok arani pusi pachini pon lapen a chiklo jon tinta edon don ahem kirap ki pajerdam asai ding pon berji pata than pachini pon kisung ahut kidu ke plang posita cherap chito le dolo te khe ke paprang don thek jia phan kengkam che jor don thek ji beli po atpn pon si bangso sai ki claim pon pata pachini pon ke asong putakali nilitum ke rat asai reclaim ta kalang lo isam lo lapen kili tum masap soviet setami kadu kawi jakong horang na cerap mang cito dum pen hanjang langsu along kulat cubi pen jirpo atum cingrum sinli tum kulat kumni cubi lo lake hanjang langsu online service point lapen ke tim sarthi fast food ula bangsu akulat ni tum chongpu lo rasi labangso kulat ka chongpu pen ni tum pini bangket ceklo ejon mangke pleng lo rasi labangso ceklo ejon ke pleng lo kulutang tene nilitum jirpo tum pen kacing bay ateng cek lo jom tin stami ale do ave sita nilitum ahin pen asap sovet pustami kirap ke pajir jia phansin nilitum kacesik pondolo lasi piniar nia bangke nilitum labangso kirap pon jia phan lada rong asa ahem sin nilitum nang humri pen alang li phansi kirap nai pajir ji phansi bang iklo pipodma alang li rong asar puai phit stami alang li masap su kisung duko kasan sin nilitum theklong alang li chor bustami arnam ke plang pang alang li chor oso bihek pen alang li chiwo tekang pen silabang so per the pen li tumokan nang utekang koklo la sala la so pen alang li oso kacilana pen danglo rong rup ke pang thir mate rong rup kacilang nang la silabang so ke sung theklong sin li tum alang li phan pium bu movedet sa me asap sunang kerap nang pajir di phansi bang iglo la pen li tum labang so kerap ke pajir pen kadu kawe khaya long ang the ke paklang gang tung bang ke ilitum ke do ke plang sta me chirap seroi lo protante isivet e pengvet pen ilitum aprang chi jordum thek puma pu pen sin ilitum labang so kerap nai pajir phansi ilitum tim sarte fast food la pen ke hanjang so online service point pen ilitum labang so poisa ti arong sarhem nang humri iglo Bukajan pen budhe sorteron langni News7 Northeast Pinya biota pon sekam tonilo karno